Sa semiz la avek sa kanson, hein? Wey, wey, bien zoli. E, to ti koz lor Sitadel lot fwa la, non? Wey, ki fer? Ti ena enn zistwar mistranz ti pase laba. Tu parles de l'affaire Pic-Pac. Wey, zafer Pic-Pac. Ki'nn arive, hein? Ah ben justement, on en parle. Lepizod Kiete zordi pou inpe diferan parski nou pou koz enn size ki inpe dark. Nou pou koz zistwar Pic-Pac, ki ti enn bandi ki'nn touy de zanfan dan enn fason ase atros. Sa zistwar la deroule 70 an de sela, le 3 oktob 1951. De zanfan, enn ti garson 8 an ek so ti ser 5 an, sort lekol ek zot pe retourn zot lakaz ki ti trouv lari Mamelon Vert, Port-Louis. Me zame zot inn rant kot zot parski an kour de rout, kikenn inn kidnap zot. Enn vwazin dir ki li ti trouv zot pe zwe parti Sitadel. Me kan sa de zanfan la zame inn retourn zot lakaz, zot fami inn koumans gagn traka ek zot inn desid pou al rod zot. Avek bann tors ek led lapolis, zot desid pou al rod sa bann zanfan la partou dan kartie. Se malerezman dan Sitadel ki al retrouv kadav sa de zanfan la pe flote dan basin delo. Seki ase interesan, se ki sa swar la, kan lapolis inn sorti dan Sitadel, zot remark enn boug pe kasiet dan fatak. Kan zot koste, boug la inn galoupe. Zot desid pou galoup deryer li ek zot resi may li. Sa boug la, sete Pic-Pac, enn sanzabri ki ti viv dan Sitadel. Lotopsi sa de zanfan la ti montre ki zot finn viole, trangle ek inn zet zot dan basin delo ankor vivan pou zot nwaye. Li'nn osi montre ki sa krim la inn komet par de zom. 3 semenn apre sa krim la, lapolis ti'nn aret trwa sispe: Le Fou, 51 an, Le Roi, 36 an, e Pic-Pac, 25 an. Lindi le 21 zanvie 1952, zot prose koumanse. E touletrwa ti deklar ki zot non koupab. Temwin prinsipal dan sa kes la ti enn konesans sa trwa zom la. Li ti deklare ki zour sa krim la, li ti pe swiv zot pou al fime Sitadel, e ki li'nn trouv sa trwa zom la arete pou koz ar de zanfan. Li dir ki li'nn tann sa trwa zom la pe pres zot kamwad pou fer enn zafer ki li pa ti pe trouve, e sirtou ki zot ti pe koze lor kouma pou debaras zot bann viktim. Zedi 24 zanvie 1952, bann akize ti bizin al fer enn rekonstitision de fe Sitadel. E sa zour la, ti ena enn lafoul plizier milie dimoun ki ti rasanble. Lapolis inn sey dispers lafoul, me enn lager inn eklate e dan sa lager la, plizier zanfan inn sap lor montagn, inn tonbe e inn blese ase grievman. Zot ti ki zot bizin amenn enn ta zanfan lao laba? Kan zot retourn lakour, Pic-Pac, Le Fou e Le Roi finn rekonet koupab par lakour e zot finn kondane a être pendu par le cou jusqu'à la mort. Sa trwa zom la ti proteste sa desizion la, ek zot ti mem dir ki zot ti gagn bate par lapolis ek pa ti donn zot manze ziska zot dir ki zot koupab. Le Roi ti mem kriye a plizier repriz dan prose la ki li ti inosan. Samdi le 23 fevriye 1952, zour zot pandezon, enn lafoul ti rasanble lari Popenesi, lari Lapoudrier ek lari Desforges. Ti ena osi sirkilasion bloke dan Port-Louis ek lapolis ti met anplas plizier baraz. Sa zour la, bann dimoun ki ti lari Desforges anfas ar prizon ti kav tann lekor sak zom tonbe a tour de rol kan inn pandi zot. C'était le 24e épisode de Kiete. J'espère vraiment qu'il vous a plu et que je ne vous ai pas trop fait peur, on dirait. Si vous avez d'autres idées de thèmes, n'hésitez pas à les mettre en commentaire et elles apparaîtront peut-être dans une prochaine vidéo. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre Kiete. Ciao !